"Eh, kama balanjo tu, kama? Masuak lu, masuak." Alun jadilah balari kalua. Ah, susah kanolah sapanu masajik ko yo. Ko batigo nan tibonyo, iko lo karajonyo. Ah. Buliah sakali tu lo, untuak tu buliah lo. Awak hormat ka Quran. Hormat awak ka guru. Ah, dak buliah lalok-lalok doh. Kalau lalok awak di rumah. Kalau main culiak-culiak tu di rumah. Ndak amuah doh di masajik tampek mangaji ko. Kalau mangaji, mangaji. Ah. Dak lai lari lu. Ayo nakal anak-anak ko ah. Ah. Eh, jaleh lari masajik eh. Pi ka mangaji. Mangaji ya duduak. Ha, duduak ngaji. Anak lain ma pai, dek batigo jo tibo. Oh. Jauah mainnyo tu. Malahnyo. Kalau awak ka mangaji, awak harus tertib. Kalau duduak, baselo. Atau ko Quran ka awak hadapi. Jadi, kawan-kawan dak doh tibo sado yo. Abi main di ateh tu lampak. Ah, baa lah ko ngaji dek iko ko. Ah, jan culiak je. Wak dak tahu lah. Wak tak tahu kalau yang dah. Ah, dak, culiak-culiak jo. Urang kalau mangaji kan ngaji ajo. Urang kalau mangaji, mangaji ajo. Ah, kalau Ah, ko nakal bana anak. Bana sanakal bana. Ah, cako ditaga lah, balari-lari, balari-lari juo. Ah, tu alah duduak kawan baculiak. Baa lah ja ah baculiak kawan. Beko balago jo taruih. Hei, lari jo. Ah, mari, mari lu. Lah. Ya. Ah, duduak leh, duduak, duduak. Ha. Duduak. Lari jo kajo pulo. Ah, dak lu. Tunggu lu. Ah. Tiko balanjo awak, balanjo. Tiko ngaji, yo ngaji lu. Ah, jan balanjo lu. Ayo mada kalian. Awak nak balanjo uang, inyo dak amuah. Pak Ustaz ko, Pak Ustaz, Pak Mado, Pak Ustaz. Agak kanak lah topi tu. Kanak topi ya tu. Pak Ustaz kan jarang. Ya. Pak Ustaz mamangi. Dak mamangi kalian tu nan apo nampaknyo. Pak Ustaz kan jarang. Dihukum. Ado hukuman nan kalian tarimo. Eh, siko, siko. Tagak siko. Tagak siko katigo tu. Ah. Eh. Tagak siko sado ah. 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 Eh, tagak, tagak nyak ah. Ya. Ah, sia nan balari-lari dulu cako. Ko nan ketek ko tantunyo manuruik nan gadang. Ang nan maja ko yo. Ma tapak tangan. Oh, ah. Apa aja dek manangih? Lapia dek Pak Ustaz. Baa tu salang gerak di dalam yang. Amanyo Ustaz eh. Tangan. Di rumah sakit. Ma tangan ang, liek ko ah. Dak salasai dek liek ko lah badadaran ko ha. Macam ngaji ma namo Ustaz eh. Ko den pacari Ustaz eh, manyo? Ha? Yo. Cari Ustaz lau. Ustaz. Ustaz, Ustaz. Ustaz, manyo? Ustaz. Oh, Ustaz. Ustaz, manyo, Ustaz. Ustaz, manyo? Ha? Manyo, Ustaz eh? Dak salasai dia deh. Manyo? Salam. Ustaz. Oh, Ustaz, Ustaz, Ustaz. Ah, Ustaz. Oi. Hei. Ma, Ustaz. Apa caro Ustaz eh, mangaji sampai luko tangan anak den balampang, baa caro mangaji liek ko ha, luko-luko. Astagfirullah. Alah. Dia mangaji yang mano lah anak-anak, tapi dak salasai maja mangko eh. Luko-lukonyo. Di baa Ustaz ko lah ya. Samaniko anak den dak tarimo lagi baa caro dak banti lah mangaji. Sadangkan dek den dak kanai lampangnyo den. Assalamualaikum. Ah, baa, cek, kajadian. Ah, baa. Hah? Baa. Ah, iko ah, Ustaz maaja anak mangaji. Ah, tu. Ah, tu, sampai di lampang anak-anak tu lah badarah tangan ko, tangan ko lah badarah-darah ko. Ah. Ah, maaja mangaji ah namo. Kan iyo nak. Sadangkan dek den anak ko dak do kanai lampang. Buek inyo di lampang. Ah, baa caro lah deh. Ah, lah. Ah, nyo bitu ajo lah. Oh, dek, oh. Ah. Duduak. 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 Ah, duduak lah, duduak lah. Duduak. Ah, bitu ajo lah dek awak dulu. Ha. Ah, dek ustaz pun bitu pulo. Kok maaja mangaji deh, yo jan sampai dilapi model tu, eh. Ha. Yo, sampai badarah, mantu kan dak lamak. Jadi, yo, kan dak mungkin pulo ambo malapi sakali itu. Ha. Cuma anak ko yo bana panangih. Ha. Kanai saketek nyo lah manggaro kalua. Jak tadi tu lai lari teh di dalam ko. Sadangkan kawan-kawannyo dak bi datang. Ha. Kawan-kawannyo lengah bamain pulo nan. Oh, jadi. Jadi sado naiko baju nan datang, tu ambo aja. Oh, jadi dek ustaz balapi, balapi anak-anak eh. Ah, iyo memang dilapi. Pangajaran lah namo. Tapi pangajaran, tapi nak kari tu, itu bacacan. Nah, tu baa dek ngulu. Tapi inyo dak manangih itu. Baa dek ngulu anak-anak, anak ngulu, baa ka mangaji juo, baa tu iyo. Iyo, kalau lah diubah dek ustaz, dek guru, dak baa dek mangaji baliak. Tapi jan sampai badarah-darah dek ndak tangan eh. Yo, cari ajo lah jalan nan elok eh. Nah, jadi anak-anak eh jan sampai banti lo ngaji. Jadi anak-anak eh bisa diselesaikan yo, eh. Yo. Anak-anak lah. Nah. Yalah, kok salah ambo, mintak maoh lah ambo. Nah. Yo. Apa? Salam. Salam. Ayo samo-samo mintak maoh, ko kadang ko muluik ko lah kalalun bagai. Yo. Kadang nan tak babaco lah babaco. Yo kan dak ka mungkin pulo ambo mah. Yo. Kadang dek apaknyo ko dak kanai bangih. Yo. Ambo dek bangih, ambo dek baapo bana, rapiknyo maningkek-ningkek eh. Yo, maklum lah anak-anak. Yo, maklum lah anak-anak nyo katawan pulo. Yo. Nan ketek-ketek pulo nan gadang pulo tibo. Nan batikam. Nan gadang, nan gadang maliaro. Salam, salam, salam. Maoh, Ustaz. Maoh, Ustaz. Ha, maoh, Ustaz. Ha. Maoh, Ustaz. Maoh, Ustaz. Ha, minta maoh ka Ustaz. Ha, dak ka ulang-ulang kesalahan dia baliak lai. Ha, jadi ulang-ulang jo, balari-lari tu ndak. Ustaz, Ustaz pembohongi. Ustaz. Wah, anak-anak ko yo bana pangadu bana pulo. Cuma saketek kanai bangih lah, ngadu. Ustaz pembohongi. Ustaz tu pemarah. Pembohongi, Ustaz. Ustaz minta piti, Ustaz. Ustaz minta THR. THR.